Маршалла ду массаьрга а. Ша вайна тӀетесна бовха тӀам эцна яха аьхке. Шелонна хьо шен йишина йитина. Гуьйренан ларш дукха хьалхе хааяр юьйлу вайна. Цуьнан шелваларш, йогӀуш, дагаш хуьлу. Чохь бераш долчарна хӀета а вала ун ду и, цу унах ца дала гӀерташ къахьоьгуш вай дахкахь а. И аьлла, вай массарна а пайде дерриг довзийтарх аьлла, Шалажера Яндарханов Ваха волче дахара тхо. Дикка хан ю цо бецех, ярех, стоьмех дика оьцу. Нахана пайде олий, мутт, хиш, хьакхар, якъийна кепаш, даьтта, дуьйш йо цо. Карарчу хенахь молханаш камарзделла, вайна тидаме даьлла, дайша лелийна дарбанаш. 100 шарахь сов оьмаран хан церан хилар бахьана кху тӀера схьахилий техьа? Делахь, вайн Дала ша дерриг а хьаделла ду-кх. Хьаяьккхина кхунна иштта лелийчарна. ХӀинца, пример, яра гриппаш хӀума юхалелча, соьл тӀехь хох бу иштта, масийтта дакъа дина хох латто беза, каждый комнат чохь ду. ШолгӀа хӀун ду, оцу марвало чу любой микроб баго, слюна да, туйну любой микроб бе. Цундела жима бер делахь, оцу берана, ица хох ата-ата иштта хедар дац, хедар чу иштта юххехь баьхча, и хьожуну моментально оьхуш балахь мара сацабо цо дуьйна. ТӀаккха цу дальше дан осложнение лур яц. Оцу мира чуьра дӀаяьккхаре, дӀа ца яьккхича, тӀаккха цу хӀун ду дан, осложнение лур цу почкашла, почкаш еккха еккха иштта дон, иштта уггар слабый организм ю цунна, осложнение лур цу дан. Хьажал яра дон, для иммунитета бераш дац, оцу берашна дон, клевер луговый олу цунах. Цунна для простудан ю, для иммунитета ю иза. Яра чебрец, ло хьожо буц, олу чебрец. Также, да, аллергическая болезнь ю, любой простудан ю, также йогӀуш, ца йогӀуш, чӀогӀа дика ю. Лип, тоже дона простуда, если дона уьш ши агӀор кечйича дона цу желчный пузыри тӀе тӀулгаш тасур цо. Кхаха яра лишина олуш ю, хьуьн бӀаьрга гӀа ду и, ши хенахь даккха дезаш ду и. Это варикозное расширение вен, анемия. Функция печень меттел цо полностью кровообращение юлалуц цо дона. Эц баттахь, шин баттахь малар цхьа а новкъа дац кхин. ТӀаккха яра дона грецкий орех. Единственное, из боху кхуьйчурна шорта ду, дисбактериоз вылечить еш, дӀадоккхуш, из боху цхьа гена даьлла, цхьа и бӀаьре и гӀа ду дона. Яра хвощ полива олуш ю. Циц цӀога олу цунах кхин. Яра даже хьо къанвелча дон ле, садияр дика дац, кхин дона, иштта мийла бо. Сердечно-сосудистые заболевания, почечный каменная болезнь, вуьш донаш, при переломе, при трещине шаьл чӀогӀа дика буц яра дона. ТӀаккха яра бузина олуш ю, яра варенье яц бузина, гӀундаллиш. Кхин вайша хьалха дон, саг хьера ваккха, кхин вайша гӀуллакх ца воккху цо дон. Белокровая раковая болезнь тӀе йоккху цо дон. Ши-ши хина яккхий ши дон. До 10 сентября яккхаре, и дукха яа мегаш яц, и примерно одну-две чайные ложки, Ӏуьйранна, делкъан, суьйранна иштта кхаьлча дон, ша дала лазар цӀийца ма дуй, хьан цӀийцӀан деш хӀума хуьлу. Лёгкхаш, ца лёгкхаш боху, просто дон ю. Яра гледичи олу хӀокхунах дон. Воспалённый доьснаш делахь, просто дон, цунна даже почкаш воспалённый дуй, почкаш, оцу почкашна также дон, чӀогӀа дика ю. Ну, яра шиповник ю, яра шиповник. ХӀокху шиповник цӀийцӀан деш крапива, душица, тёрн, лопух, хӀокху шиповнико цӀийцӀан дина цхьа цӀийцара инфекци тӀе йоккху. ХӀокхунгало витамин цхьаьна яц-кх. Дневной норма ши шиповник яц, дневной норма ши шиповник ю боху. Яра боярышник, цветки боярышника, даганна цуьнан кхочун дац. Давление пониженное ши метта хӀотту, повышенное опять ахьа йоккхуш нормально метта хӀотту, цу дон тахикардия, стенокардия, ишемия, мерцательная аритмия, и дий лазара Делан къагӀий дина царна да, яра бахьана долуш, гӀула йоккху цу дон. Дуьххьара мала волу жиммаш дог метта доккху цу лазара, обострение, лазар метта даьккхина, наоборот, самукъадала деза. Иштта дона. Яра мята, олуш ю, мята перечная. Гипертоническая болезнь, головной боль, чунна нервы успокаивающий. Постоянно за корталаш волуш бац. Цунна гӀайб бан, даже гӀайб лелийча дуй дон. Так же дон, гӀур йоккху цу дон. По неврологии тӀехь оццул чӀогӀа дика ю. Яра омела бел волуш ю, корсан бац, корсан. После 6 ноября иштта гуьйрана йоккхуш ю. Иза покойный веков признан от всей болезни аьлла. Гипертоническая болезнь А и Б. Японцаш боху, при старости лет боху, чтобы поднять тонус иммунитета, дон. Дукха ца ду, жима приправа санна яам тӀе тухуш ю боху. Яра боярышник Ӏарчу ду, яра заз. Ну, хӀокху дон, хьо хьалвеш так же ахьа йоккху цо дон, ну, всё равно яра цӀийнаг санна, чӀогӀа, ну, всё равно хӀокху так же даган чӀогӀа гӀур йоккху. ТӀаккха яра ши чай ду хьала. Къайлайта йолу Хьаьжас аьлла бохуш, цхьа ши пониг иштта кертах дӀайуьйсуш волуш, шена цхьаммо тӀе а веана, салам делла, иштта хьуна шорта хьуьнхахь йохкуш ма ю, ши пониг иштта хӀунда ю аьлча, хӀокхунах долларг нахана хиъча массара а йир яра элира бара. ТӀаьхьара зама иштта яра хан йийцина бара цу дона. Цхьа хӀума хаьа, хӀинца Ӏаждар бухчи, цӀий цӀан ду, цу цӀий восстанавливать, от харька, от простуды. Для женского пола первый номер юкъе. Материнка олу цунах. Яра женский, для зударшна ю, яра для мужского пола. 99 болезнь чудо-трава, зверобой. Яра шиъ гӀовшах тоьхна, чай мийлача, постоянно мийлаш йолуш ду. Цу яра чай мийлахь, саг больница вахар хӀун ду, ор дац аьлла бара. Оццул дона. ХӀокху дона, почта тӀулг боху цу дона. 99 дукха болезнь ю, капилляр ши, полностью кровообращение юьллур цу дона. ХӀокхунна дукха дарбанаш хӀокху зверобой доху. Ну, хьадоккхуш шина гойна, цхьацца волчу хьала а улий, чан санна, чан тӀе чан юьллий, якъ юьллий, лаьтташ хуьлу. Иштта мегаш дац, диъ-пхи де даьлча, иштта хьалаеллара, проветрить метта, рагӀу кӀела дуй, прямое попадание лучи ду, малх хийтар боцуш тӀе. Иштта наггахь хьажа Ӏаш, цхьа сыпа ца дахана, оцу хенахь меллаша иштта, тукарца, иштта ата-атана, дӀайиллича или кордонный, ну, и гали дац, хьала шекар чохь хилла, гали чу или кордон еш чу дӀайиллича, дона, ша майра го, ши свежий долуш санна хуьлу. Жимчохь дуьйна шен Ӏеминарг схьадоьху беро. Вайна дагадогӀу, багахь лашка а йоккхий, яа йора нанас, денанас беран яа хӀума. ХӀинца и деш гича а дегаза бат саттайо. И тайпа безамо уьйш чӀогӀа хуьлуьйтура. Къинхетам лоттуьйтура, ларам. Цхьана юргӀе бохь дийшаш даро а дазар кхуллура жимчохь дуьйна. Хилархьама хуьлуш хӀумма а ца хилла вай дай, и санна ду кху бецаш дерриг а. Жимчохь шен къоман хӀуманийн чам бовзийтинарг валлалц и уьйр ца хедаш веха. Жима долуш дуьйна сан бер дац, дӀа а гӀо, и больнице ду. ТӀаккха до 38 иммунитет ю хӀинца, пример, цхьа а мала ма мали боху, медицина шаьш боху, организм должен сама бороться боху. ТӀаккха я а зударша, да, а бер, и мегӀа детти, детти, цу иммунитет ослабиться ду, тӀаккха цунна дам ца хуьлу тӀаккха. Оцу ваьш хила теш бер. Яра натуральный продукт ю, дан, яра жим-жима, ас боху, да, яра уьш леладахьа, цхьа молхи-махи дон, больнице хӀу гӀур дац, кхин гӀур дац. Постепенно дон, шайга сразу дон, хьагулна болезниш, цхьа гали болезниш, цхьана дийнахь даккхалур дац. Жим-жима вуьйлуш, дан, раз яра цкъа дон, цхьана баттахь имма хуьлуш, липа, липи, малинегӀа и смородина гӀовш дон, также дон, чай санна постоянно дон, мийла йиш йолуш ду, цхьа а новкъарло еш хӀума дац, цу дон. Яра чеберец тоже дон еш. И чеберец, также а чайнах тухуш мийлачарна, также да, ас боху, чӀогӀа дон, пожизненно мийла йиш йолуш, иза йогӀун. ТӀаккха вай ца мелча дон, бераш ца мале. Яра дер дика дон, иштта яра мийла, иштта аьлла, мийлачарна мер ду хеза, жима долуш ду, бер дӀа а мича. ХӀинца ас даже медицина боху хьалха дон. Жижигаш, хьалха уьстагӀ жижиг бен дууш дацара. Самый безвредный газный жижиг ца боху, кхин ца боху, уьстагӀ жижиг ду боху. Холестерин яц боху, разжижает кровь, кровообращение юлалуьйту боху. Дийзахь ца дийзахь кӀирнах шозза даа боху. Вай дайша хьалха ма, лам тӀе вахча дан хьалха белло гӀо дан боьлху, дум оьцуш, дум ахь бе, баъ ца беъча, дан дӀаволла цӀа гӀо, пайдана вац. И дум боху, также самый безвредный бу боху. Также холестерин яц боху. Цхьа слой, жировой слой латта боху, шал ца валийча. Хьо вижина ма ца Ӏийла боху, за целый день жираж ечча боху. Цунна баъ боху, уьстагӀ дум кхийка. Ну, натуральный хӀума ю хьалха, кертахь бад, котам, кӀа лелича, да, натуральный ю. Даже котам хоо дуй, инзаре хӀинца пример тӀаьхьа-тӀаьхьа боху кхара. Вообще дон чӀогӀа полезно дон. Даже кхехкина цхьа ши хо а Ӏуьйранна дон, и беран дон, цхьацца волчу да ца ду. Цхьа ши ахь кхаллича, школа дуьйцу дӀаделча дон, да, и тӀехь кхаллича дон. ЧӀогӀа уггар даже жижигал пайда дуй, оццул ду бах цара. Яа межа тӀе муш хи дуй, цул вредно хӀума дац, хӀунда аьлча дон, и желудочный сок перерабатывать йиш ма йи пища. Цу дӀа а ден хи мол тӀе хи, яа ме тӀе хи мол, тӀаккха дон цуьнга и болх ца бо. ТӀаккха цунда, цул дӀа волу, ожирение печени, почки, сердце, поджелудочный жир лацах. Цунда хи обязательно мийла дезаш ду. Ин больница вочу дог галлача хи да, хи да олу, хи мал ду-кх. Зац болчу ца мал-кх хи. Даже бон, чай как еда санна дон даже. Цунда дийза ца Ӏуьйранна цхьа ши саг иштта хи дуй, обязательно дой, дой дон. Ахь сахьт, сахьт хьала иштта хи обязательно мийла деза. 1 литр, 1 литр, ах литр хи. Дарбанча шаьш лелочийн рузман хенаш лоьру, маьлха а, беттан а ража. дешелахь, малхгӀаттале, тхи дожале олуш, шира Ӏадаташ тӀетевжийла лоьхуш, адаман цӀий лела пхенаш санна, ораматий а ю хила яла а хи соцу хенаш. И хууш царех дика эца луучара а ларамца тӀеоьцу и мур, нагахь санна дарбан аьлла и араваьлла велахь. Шена хета-хетачу хенахь яьхна бецех дарба муххале а хир дац, вала уллана хила там болуш ду. Каждый хӀуманна ший-ший хан ю. ХӀинца во время цветения, да, хӀинца липа делахь, дикка хьаделла долу, оцу хенахь доккхуш ду. Чеберец тоже дон, во время цветения, большинство шайга во время цветения йоккхуш ю. Тем более некъа йистера вообще дон хӀума яккха йиш йолуш яц. Желательно генара иштта лаьмнашкара, я ренашкара, шорта яма йий вайна. Ну, цигара яккха иза. Ма бара екъа иштта тинекъа иза, любой ма. Шиповник елахь хьала, цӀий алмаш дац хьало, боярышник, кровавый красный, хӀинца вот, хьада йиш йолуш ду. Уьш дакъа а дина, ира совместный мила он, для профилактики. Цу дика ду лекарство дац? Баттахь, шин баттахь мила, цо е цхьа вред яц, цо просто дон. Ши хиъча муха мала деза, кхехкош яц, шиповник парить еш, примерно иштта дон уьш. ХӀинца Эца боккхаг шиповники, боккхаг боярышник яц, термос ю, я ши са кипяток тӀе а йоьттина, дӀахӀотта на ночь, от 10 до 12 часов. Ӏуьйранна как раз готов. Через марли литр, агӀа саг монша дийна, ши саг дӀамийлча ду, для профилактики, полностью организм. Ша дала цӀий дукху, цӀийца дукху вайна, хӀунда аьлча, еш химиш цӀийх туху, химиш дац, боху, цундела хьан цӀий цӀена хуьлий дона. Цхьа хьуна хирма дац тахана. Дог тийша деш, меллаша бисмал даьккхина, хьай хи делахь, хьай мелла дӀа а мелла, Далла тӀе болх биллина, делахь гӀоле яхьа суна дӀа ма ле, дарба ца луш схьа ца вуьсу. ТӀаккха болуш ца молуш схьа ца гула. ДӀа а гӀотти, дан делахь чохь лаьтташ, бухчи-бухт баьлча, хӀума хилар дуй кхунах, хи, ца молу тахана. Мила деза дона. ХӀара бецаш цхьаннан дакъийна докъар хетара, амма дукхах болчара лело мало ца еш леладахь дарба а ду. И хууш вайн наноша уьш лелаяр дагадохуш дукха хир, екха ца хилийта олий, хьетӀе хьелий даьтта дуьллура. Нагахь санна йовхош кхеттехь, газан даьтта малош, хьокхуш хуьлура. Беран хьара делахь, бӀижа олуш буц ю оьрсийн череда олу цунах, цуьнан хи чохь лийчош хуьлура. Тахана дийцина ца валлал Ӏаламан соьналлех а, дийнатийн сурсатех а беркат эцна ду вай къам. Нагахь санна и тайпа дай тӀаьхьало йоцуш вай дисахь, оцу молханаша а, хиймин дакъалгаша а хӀаллакдина дӀадовла там болуш ду. Тхан нанас, тхо кегий долуш шен дац, ингалеци картолг царна дац, ингалеци юра. Ерре дон, Ӏаждар байча, зверобой ег, кхин ег дон дац, хьайбе гӀа дац, даккха да хаза дон, цун дечкаш да хаза, чӀогӀа хаза шай долура иштта. И муьйлура. ХӀинца жим-жима дӀадиццалуш лаьтта, хӀунда аьлча донаш яра, дуьххьара со Мартан тӀе яра беча кхин а важа аьлча, вай нохчийн вуй царах. Цхьа гӀазкхий тӀе вогӀу, да, бакъ ма ну, старый базар ю, цига веанчу хенахь, Ӏай ду, и нохчий шиъ тӀе вогӀу дон, оцу гӀазкхий чу дон, иштта дон, раз, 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 уьцкъиза. Эцанча ву, важа вуьйлуш ву нохчий дон, яра дела донаш. Мел доккхуш бежана, Ӏанир дала докъур ду кхин а важа аьлла. Цхьа бухчи бухт баьлча, юха телефон долуш, цӀа ву аьлла, юха вогӀу. Эх, оцу нохчичу бо дела дон, шин оцу гӀазкхий чӀогӀа гӀулий ма боху, тада-сада иштта дон. Цу шо даьлча вийра хьалу, Самарехь цхьаьна хилла кхин гӀазкхий цхьаьна шай бо. Юха хьан веача бо дакъор хьан цара Ӏами хохкал пилцун дехьа ма дуй ши, могушалла дика ма юй ши дон кхин а важа аьлла. Оцунний цхьа кханий шийний дон кхаъний эцна вора кхин. Цул тӀаьхьа дуй уьш, просто жим-жима, хӀинца Дала мукъалахь дахана, гича базар вахча шорта кхин юхкуш, лаьтташ хуьлу, вайча, хӀунда аьлча, яра дан, вайн тӀекхуьуш чкъоран дац, яра дицлахьа, тӀаккха тем более дан, сумца дан. Данный момент ерш лелахь дан, Дала мукъалахь, вай доьзална кхин могушалла лаьттара, ша дика ду дан. Главное, дан, лело деза. Шен заман чохь индийский аьлча, таа а тоьуш, чам болуш, дукъ басар долуш чайнаш хуьлура. ХӀинца-м вай муьйлург екъа цу чайнах йисина гам ю. Вайн дагадогӀу Ӏаьржа беца чайна тӀе шура а тухий, сискалций, тӀоберамций, мел чам болуш ма лур и. Иштта тӀом болуш вай мийленчу хьаьрмаг чайно кхин шелонан хьо хьакха ца долуьйтуш, кӀелхьардовлар и бахьана дуй техьа бохург ду даг чу лелхаш. Наркийн а, муьргийн а, элхьамчийн а, гӀундалгӀийн а, коканийн а, Ӏаламат цӀераш яхар ду стоьмийн. Лаахь мутт кхехко а, лаахь чайнаш мийла а. Гуттар кӀел виссалц ца Ӏаш, цу чайнашка марзвелларг, лерган тӀилдагаш, белш тӀе йисшалц вехар могушалло пеца бетташ. Яра хьайба яц, хьайба, хӀинца примерно хьалха догӀу хӀокхунна доккхий чай мийла, примерно гӀанах. ХӀокхунна дечиг, гӀа, любой мегаш ю, гӀа дан дакъо деза, дакъа. Яра дечиг ша минут 15 кхехка-кхехка, и цхьана сахьта латта цӀассана хаза чай долу цунна. Печень, поджелудочный, кишечникан, даже песок йоккхун цу почваш, любой, даже хӀинца японцы боху, доказали, даже антивирус, против гепатита тӀехь боху, оццул дуй, чӀогӀа. Кхул приятно ма мер яц, хьай чай санна по жизни малийш йолуш, цхьа новкъа еш хӀума дац кхул. Вай просто дона, яра кара любой мегаш йона. ГӀа просто дакъа дина, ай чай санна дац, гӀа минут 5 кхехка деза, а дечиг минут 15 кхехка-кхехка. Сахьтехь, шина сахьтехь латтийта кхаьа дона. ХӀара примерно яккха-яккха, примерно один к одному. Вот возьмём, хьала литровый, трёхлитровый, литровый банка, 1 литр, литровый банка, яра ягода ши, литровый банка гранат яц, хьала бакинский. И ши. И столько же количество, да, примерно полтора микрон банка, ши банка, по 1 литр. Вож 1 литр, а литр хилча дон. И охлу царна полностью дугӀа дина, кегин дӀахӀоттий, и прохладный метка, цхьа, ну, хӀума ца гӀолон цунна. Хьайна лаа бепиг тӀе яа йиш йолуш, даже шалвелча ду, я жимма юуш, хьуна хаа хууш дон, дуппа хьацар туху дуй дон. Шийла ара туху цу дон. Вуьшта хьайна лаа примерно боккха цхьа Ӏегга дон, цхьа са кипяток дуй, ши-кхаа сахьт латта-латта, я жим-жимма, а муьйлуш для иммунитета дуй дон. ЧӀогӀа дика. Боху, витамин С ю цуьнца, дагана, шелонна, даже хӀокхунна сок боху, против онкологии тӀехь ю боху. А гранатицул, также витамин С гранатицул. Гранатицул железо цхьаьна яц боху. И ши гӀовш антибиотик хуьлу цунна. Натуральный продукт хуьлу, цхьа вред долуш дац. А мел яа йиш йолуш ю, цу цхьа вред еш яц. Ну, тоьуш ю, боккха цхьа Ӏаг буй, цунна цхьа са кипяток тоья, ши-кхаа сахьт латтийта. Ала са кхаа декъе доькъуш, мала йиш йолуш то, иза уьш паргӀат йогӀуна. Ала цхьацца саг мелча цхьа новкъа волуш дац кху. Эца дӀахӀотти, эс трёхлитровый ши-кхо банка дӀахӀотти кху, берашна кхин а важа, эс метте банка чу хӀоттий, дон, кипяток дӀа а хӀоттий, жимма как напиток санна жимма муьйлуьйту. Ца молчун дац, хаза, стеклянный хаза шиш ду-кх дон, сокуш чохь. Оцу чу уьттий дон, тӀаккха дон, ша-ша къийса хуьйш вон бераш дуй. Хьуьн дечиг юй дара? Дечиг ю, жайга ю кхунна, заза дерг кхайга. Ну, уггар хьуна лучше ер калин яц, ягода ши, уьш гӀура ду кхунна, кхаллар да, ша-ша ма-дарра дуй. Цхьа накъост дийцира, хьало гӀала, вала волуш, 12-я. Оцу керта йистехь ша юкъ бара, шиза вуьш дон буьйла бара ши бригада бира. Оцу массарна грипп кхаьчна, шен хийца кхидира грипп дона. ТӀаккха элира ша, гой шуна, ер ду шуна ша дан лелийна аьлла. ХӀинца хьо шийлачу хенахь мел дара? Хьо хӀинца жима хан волий, хьозарш яа йолу кхидӀа. ХӀинца хьуьнхахь а дон, тӀекхочу, маьхьа яьккхина, хьозарш йича, ма яккха бохуш ду, кацалла. ХӀинца шорта ю, жима хан яьлча ду, жима бен йисина яц дон. Цара дон, къагӀийти дон, яккха цо шавву дон, ну да. Хезначо гинарг къарвина олу. И тайпа хӀума вайна ца хилийта, дарбане дерг шуна довзийта некъ лелае оха. Цхьаъ вукхунах тера а йоцуш, когаш хьуьйсуш, мел дукха бецаш ю вайн. Хьала йовзуш ю гурахь якъалуш, царех дика эца ца хууш. Китай-махкахь уьш елхьаре цӀоз летташ санна, якъийна хир яра вайн аренаш, хьала эца хӀума а доцуш. Шайца шортта дика хьулдинчух аша пайда оьций лаар ду вайн ниятехь дерг. ТӀейогӀучу ханна дӀадовзийта лерина мел дукха ду тхан уьш. Дала ваьш лоьхучу дарбан тӀе нисвойла вайх муьлхха а, могушалла ца хилча самукъа ца хуьлу. И хууш, ницкъ ма-кхоччу, и ларъян хьовса деза.